Vamos a continuar con los masajes y vamos a empezar a hacer ahora pequeños masajes desde el arco cigomático que está acá y vamos a llevar los dedos hacia abajo y hacia el medio, hacia el arco nasogeniano y hacia abajo, haciendo una presión suave, ¿está? Entonces, desde el frente, desde adelante de la oreja, presionamos en forma profunda hacia el arco nasogeniano y hacia la zona de la barbilla. Después vamos a continuar desde arriba de los labios hacia los costados, hacia abajo del pómulo. Y después vamos a hacer lo mismo con la barbilla. Vamos a estirar los músculos hacia abajo y después hacia los laterales y hacia el arco cigomático. Hacemos esta presión y llevamos hasta allá. Repetimos toda la secuencia hasta el arquito cigomático, ahí, hasta el centro de las orejas. ¿Está? Y repetimos. Después llevamos la cabeza para atrás y acá podemos poner inclusive una almohada, ya sea en la cama o sobre una silla, y masajeamos la zona de la barbilla hacia abajo. Hacemos este masaje también con todos los deditos de las manos y en esta zona del cuello, ¿tá? Desde la zona de la oreja hasta abajo. Inclino la cabeza en sentido contrario y hago este masaje de esta musculatura, de ahí hasta debajo de la oreja, hasta aquí, hasta la zona de la clavícula, ahí. ¿Tá? Hacemos de un lado y después hacemos del otro lado. Eso es. Entonces, repito, masajeamos como trayendo la piel de la barbilla hasta el cuello y después desde donde inicia la oreja hasta la zona de la clavícula. Ahí está. Podemos hacer con el dedo mayor e índice o con el pulgar y el índice como nos resulte más cómodo y repetimos del otro lado. Ahí está. Bien, otro ejercicio que vamos a hacer es cerramos los puños y con los nudillos vamos a bajar los nudillos de las manos hacia la zona mandibular, pero vamos a tener la boca abierta y la lengua hacia el paladar. Así. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muy bien. Si sentimos la piel, recuerden que un poco tirante o dolorida, recuerden que el masaje no tiene que ser superficial, sino profundo. Estamos trabajando con los músculos, queremos relajar la zona muscular. Después tomamos con los dedos cruzamos la mano sobre la cabeza, tomamos arriba con 4 dedos y con la otra mano hacia abajo y hacemos este estiramiento. Ahí. Eso es. Hacemos 1, 2, 3. Recuerden que los movimientos tienen que ser lentos, controlados y profundos. Ahí está. Entonces toda esta zona temporomandibular se relaja y se distiende.